Hello friends, lam sugo norok jot tonai tongai rong tin rong bai karal hain hai job notification toi fake friend norok nui tong mo notification kormani ma ko ek live model resident school ni simi official notification ongkori fake friend o jagon norok no bo post ni job lang jane o sang tabo bitin bising toi details sai manai tai education qualification salary details oborong no bo awon bogin norok nai tong ro vision no plan sing paithok jara jot tono kam ke details sai mana bo hinke friend sing lali soni bitin digi truk truk asyang lai soni sang pulan sai manai no jago post basa ongkori fake abon pore sang sai malai na bufun simi apply khainai tai last date busak oborong nang friend norok nai tongdi abon baganya bidano pulan simi paithak jora payasa ka friend sung tabun nugui tongo jago post ni bumong mong ke pulan post nugui tong sung principal ni o jago prai 303 ta total o jago paisa pakya bai ka jago pgt ni bagai o jago prai 2266 ta paisa pakya bai ke accountant ni o jago 361 abai ke junior secretarial assistant ni jsa boni o jago paisa pakya 759 ta abon pore o jago lab attendant ni 373 abon pore o jago jot to jago total vacancy mile goi o jago 4062 ta total vacancy paisa pakya ka friend sung obrok saiman ka on pore sung tabuk o jago bufurun simi apply khanya besak last date tai o jago tai exam date do bufurung na obor sung tabun alien friend norung nugui tongo jago online already solid tongo friend tai o jago last date rijaka online khanyan bo 31 july 2023 phono tong noro date ni bising obosoi jara apply khlainya musong noro apply khlai narang mana hinke friend am prosung yang tibun alien osto application fee ro marne gst so jago sanjaga friend bo post ni bosogo jago fee nangnai oro norung nugui tongo thik tola wana principal ni bo jago jori noro apply khagyang oro 2000 rang nangnai tai aboni photo jago pgt ni bo jago 1500 taka rang nangnai application fee abai kno non teaching staff ni bo jago 1000 taka o jago application fee sanjaka angka friend non teaching staff mke o jago non kisa sai namo songo amaka junior secretary assistant lab attendant accountant obahero angka friend aboni photo sangabon thik tolo nugui tongo maka downloading of admit card oborok norok download ma khanye norok exam bage admit card obangke brong ni on needs website ni bising norok download ma khlainai tai norok bufur download khlainai oborok norok no side ne brok notification ni bising tai ke friend oborok norok clear kana khaklai o jago kun doubt krai tai o jago date of examination dok bahanyo needs website ni bising norok no notification dunyai sawi rnai ke friend sing oborok details heman ka examination center ni bagi sing kisana lien o jago examination center ke norok o jago admit card to norok no sai rnai friend norok ni bo jago examination center ngai oborok no ke friend sing oborok clear ka gasangor bahaki apply khlainai o jago norok nugui tongo apply ko jago online ni bising tini ma khlainai tai o jago kono offline dong bising tai apply khlaiman glak o bahki o jago jottono clear beber sei rekang ka friend singawon pur singyang tem nalien o jago pulyani post sing tabo nugui tongo principal post ni o jago category wise sini st rong ni basi vacancy phaisok bage sing tabo o jago nalien principal grow ni o jago sini st rong ma phaisok bage 22 ta total vacancy abai ko jago hain hayabon thik tolo nugui tongo make post graduate teacher o jago sini st rong bage total vacancy bosok phaisok bage bo post ni bosok vacancy phaisok bage sing tabo detail bage kaisa kaisa malaina or norok nugui tongo subject tai yang ong sini st rong bage no jago vacancy or norok nugui tongo english to in jori norok ke ma khlaijak tong noro apply khlai manai tai hindi tui bo jori norok ke bo ma khlaijak tong norok jago apply khlai manai obai ke norok ro mcom mathematics tui khlaijak norok apply khlai manai obai ke no jago msc chemistry nai khlaijak ko norok jago apply khlai manai gufran nang nong te sa clear way sai namo songo o jago to bengali subject krai jori norok ke bo bengali subject tui ni master degree khlai puno norok jago apply khlai mangla o jago je subject tongmani omon tui ni jori norok ke bo master degree khlaijak tong ke oro norok obosim se apply khlai manai ke friend abo to clear ka khaklai sin pore senior strong way total vacancy pusuk phaisok ke sing tabu nugu tongo jago prai 151 ta jago total vacancy phaisok ke ka on pore sing tabu nalien yang gotem najen tongo friend o jago sing te detail way sai malaina abo naiman pore sing te ke post nugu tongo jago amon ke non teaching post o jago norok nugu tongo post ni bum ka junior secretary assistant accountant lab attendant o herong na jago tlangjang nai senior strong way total o jago 110 ta total vacancy phaisok ke ka sing oro clear ka friend jori norok o mai ke utainya diploma degree khaje tong norok o jago apply khlai manai tai qualification ro sing bosok nangnai oro sing sai manai ostasa sing nai tlaina norok o video no paya sak norok nai tong ni tai o jago sing tab nugu tongo hain hai o jago
other instructions sungtam nugui tongo jaga sudu bharat ni nagori sim apply khlaimane oni desh ni borok o jaga apply khlaimangla pore sungyang tei bo naithlina hostel sa trek tai tamro borok o jaga o details sirka on pore sungtabo o jaga kaisi ni phorai nugui tongo mohga khe o jaga o principal post rong bai sirjaka o jaga borok ni exam na harjangnai OMR best tai aboni pore o jaga o norok nugui tongo bon thik talono norok no o jaga o ringkhornai borok kok salainan bai mane interview ni bagai tai o jaga norok ni je exam rong mane oboni performance nainan norok no o jaga o select klaijaknai abo wngka khe norok o jaga bebon detail nugui tongo bebon kaham khe porikhe norok tebo kaham bo sai mannai tai norok ni o je bumung ongkhonai wngkha o website ni bisingtwi oro norok nugui tongo website emrs.tribal.gov.in o website ni bisingtwi norok ni o jaga final mung ongkhonai hingkhe friend oborok norok clear kha khlaio oboni pore norok o jaga tebo saimano bwskango norok kaham khe detail porai nai friend ang nong haino important simno kisa kisa o jaga norok short short babu saithakjini friend aboni pore o jaga norok tebo nugui tongo oboni thik tola o norok haino hai borok tebo details sirka o jaga o nongmankhai non teaching staff rong bai sirka o jaga borok ni bo haino oro final selection bai borok ni o jaga je exam rong o exam ni bisingtwi no tai o jaga borok ni skill test rok bo naharjaknai hingkhe o borok bo norok o jaga o nugui tongo tai aboni pore sungyang tei tamrok borok o jaga important sirka obo sungtabo naithalai friend trek o jaga o tai o jaga hain norok nugui tongo mohga khe o jaga apply khlaifru kuno busulok ni mangla kaham kheno norok o jaga apply khlaidi tai aboni pore sungtabo o jaga hain nugui tongo khe o jaga borok detail bai sirka norok ni o jaga document no verification ngai nong ni interview bo tai norok ni exam rok mani pore bebang o jaga nong ni final o jaga o document verification ngai tai aboni pore hain oro queue number norok nugui tongo o jaga je nong ni bumung rok ni somondo ro sirka friend oro kisai ni photo rok kisa detail bo sai malaina o jaga norok ni bumung jodi aadhar card ni bai nong ni certificate je admit card phanangkha tabo marksheet phanangkha o bahai rogo jodi nong bumung sima jaga o nong ni spelling mane aadhar card ni spelling bai norok ni admit card ni spelling miliya rok phanangui thangakhe norok o jaga accept khlaijak nong ni bebang no o jaga thik thak nangnai spelling o bahai khe o jaga borok bebang no kaham khe details sirka hingkhe friend o bahai rok jate wngkha khe norok ni o jaga o accept khlaijak norok obono clear wngkha na kha khlaio tai oboni pore sungtab oboni thik tola nugui tongma khe post detail of pay level sirka friend bo post ni bwsak o jaga salary mane oro bebang norok tabo oro detail kaisa norok nugui tongo principal ni bagui belai kheno beton kwbang oro norok nugui tongo 78,000 simi changani o jaga 2 lakh porjonto borok ni o jaga salary thannai bai kheno o jaga post graduate ni bagui belai kheno salary kwbang norok nugui tongo 47,600 simi changani o jaga 1,51,100 norok salary mane bai kheno o jaga norok kaisa naising salary details oborok ang asa detail o santhalia toni bai khe belai khe video rok nai kaisa sana bagai aboni bagui ang asuk oborok bo sana thalia tai oborok nai pore sungo exam pattern nugui tongo principal post rong bai serjak friends norok oro nugui tongo norok ni o jaga exam nai objective type question sungjaknai 130 mark ni tai aboni bisingo o jaga language comprehension test ni 20 mark tai bai personality test hai interview ni bagai 40 marks norok no rijaknai norok nang o jaga kisa clear bai sai rwna musungo o jaga norok english tai hindi je kaisa norok o jaga exam asugui mannai hingkhe friend aboni pore sungo o jaga tungui tongo aboni thik tola o haino hai o jaga mokhe test ni o jaga rijaka part 1 part 2 bai khe rijak kwbangma norok nugui tongo part 5 jarti tongo tai aboni pore o jaga subject rok sirjak norok ni bo sati ni question sungjaknai oro bebang norok nugui tongo detail aboni pore norok ni question oro nugui tongo failure ni part 1 norok nugui tongo subject ni norok no o jaga 10 question sungjaknai bai khe norok ni o jaga 10 marks kaisa question mark 1 khlai mannai tai bai khe norok no o jaga exam ni bagai ne time rijaka 3 ghonta hingkhe oboisin norok kaham khe o jaga pore ekhonyo exam rwi mannai bai khe o jaga post graduate teacher rok bai sabtono o jaga details sirjak subject tai o jaga mark tai o jaga time rok bwsak nong norok abo bebang o jaga details sirjak norok obo tongo kaisa jotono naithangkhe ang aborok ni basa sana thalia belai khe video logoi thanai bebak detail bai sana thangakhe aboni bagui hingkhe gobrok to naikhe sungtabo yang tebini pore naijini tongkho chini o jaga qualification rok tai age rok bwsa nangnai oborok sungtabo o jaga tebo detail bai kaisa sai manlaini friend obono sungtabo nainani tongso paithago obo naimani pore hingkhe tai naijaknai tongla kha khlaio sungtabo nugui tongo friend o jaga norok ni bagui sirka oro detail bai eligibility criteria qualification ni bagui o jaga age tai norok ni post ni bumung rok tongo principal post rong bai o jaga borok ni o jaga master degree wngna nangnai tai aboni logi o B.Ed bo degree khlaijak nangnai bai khe experience bo sanjak oro 12 year ni post kotor ni hingkhe experience nangnai norok bo sai mano friend tai o jaga norok ni age hingkhe rijak o jaga
50 year ni se bisingi mangla jara STA sirok 5 year klai legislation mannai hingke 55 bosor ngi tongpun norogo jagao apply khlaimani jori norok mohai qualification tongmani pore nongni experience bo tongkang kai kabun jagla hanya ho post graduate tisang bo sirok 40 se bisi boys mangla jara STA sing tongnai 5 year manghangke o jagao 45 year ngi tongpun norogo apply khlaimani tei o jagao jara EMRS employee rok borongko 55 year ngi tongpun borogo jaga apply khlaimani already borogo jaga job khai tonglai rok ni bagai obongke friend abon pore sung tabu yang tim nugu tongo maka essential qualification ro sirka friend norok nugu tongo jaga apply khlaina bagi post graduate khlaijak na nangnai tei abon logi norok ni o jaga subject nugu tongo o bai subject tei jori norok kebo post graduate hai ke master degree jori norok kebo khlaijak tong o jaga apply khlaimannai hingke abon pore sung yang tim naitlen detail tei tam rok o jaga tong abon pore sung haini tei post nugu tongo mo haino norok or nugu tongo maka PGT computer science tei jori norok kebo omo hai post tongo tong norok apply khlaimani o jaga qualification sanjaga friend norok nugu tongo B.Ed khlaijak nangnai tei abon logi o jaga MSc khlaijak bongna nangnai abo hai ke norok o jaga sanjaka norok bebon kaisa kaisa detail naithangsiri friend omo hai MSc khlaimani omo hai computer science dori norok khlaijak na nangnai abo hai rok hingke simsa o jaga apply khlaimani tei age rok norok naithangsiri solibara sai bising mangla STA hingke 5 year mannai 45 year ngi tongpun norok apply khlaimannai hingke abo hai ke o jaga beboni bagui norok sirka friend tei aboni pore songhai nugu tongo jaga junior secretary assistant bagi sirek jaga friend o jaga 30 bosong se bisi boyos wngui mangla abo hai ke sirka friend norok nugui tongo STA rok hingke 5 year age legislation mannai tei o jaga already EMRS ni employee rok hingke borok 55 year ngi tongpun o jaga apply khlaimannai o post ni bagui tei o jaga norok ni qualification sanka matra o jaga 12 pass wngmani pore norok ni o jaga typing speed rok bo nangnai friend oro norok nugui tongo 35 word per minute norok o jaga English bai typing ma khlainai abo hai ke borok oro sanka tai 30 word per minute hindi bai norok typing khlaimana nangnai hingke norok o jaga apply khlaimannai junior secretarial assistant ni bagai abon pore songa abon thik tol nugu tong hai moke lab attendant bagi oro sirka 30 bosong se bisi boyos mangla tei STAC hingke 5 year mannai abo hai ke o jaga 35 year ngi tongpun norok apply khlaimannai tei abon logi hai oro norok nugu tong last year mongka ke 55 year omongke jara already EMRS o jaga apply khlai tongnai rok borok bagai hingke friend oro norok nugu tongo o jaga qualification nangnai apply khainani bagai 10 pass mani pore jori norok kebo diploma khlaijak tongkhe laboratory technician no o jaga apply khlaimannai abo hai ke borok sanka tai hai ke borok class 12 pass mani pore jori kebo norok o jaga laboratory technician ni jor course khaijak tongkha norok bo jaga apply khlaimannai ke belai hono kaham go friend o hai course khaijak norok bosi apply khlainai rok tai time rok tongo jaga sung tebo naithlin friend tai o jaga norok nugu tongo make legislation somondo so no detail sirka joto category bogni o jaga jan ba bosa legislation bar jang tai yang to najina kirkina khaklai friends norok bebon clear kana jori kun question daw tongka no comment kai sungni manpiro friend tai o makan norok sob somay ano channel mission tai nangmani video mani tongnai barhagotin government job tai tibra hasan government job makan mani tongno bai norok ano channel subscribe kai de tai bell icon press kai de jafra video albo kai apro norok sobse saga notification manabo tini video sing norok joto nai tongnai paito bell icon hambai।